Hi Mayam, ngasidi aina thajaba khara utjage ko aina balcony da thajaba. Sina mayang ton laire, mayang ton akhoi Manipuri gini, Manipur gi mayang ton ni ko. Digi sina sanarai aina keke lighting khoiramba da sijana ba. Lai sina amuk nung sidak laire, nung sidak se aina dum thajanjaba ne kam kanai ko marang marak da yamna. Sina Hawaii movie ni ko Hawaii movie panbi Hawaii movie se handak chahi gi di phanam chakre mari rakti hekraba male ko aduga magi kaino se kangchalakna makhok se kakthalle hauji anoba khara khara dum pali Hawaii movie han phanayam di hekraba ne ko adu khara khara dum pali sina maru launa ba aina thamba ne Wagi maru se matang githa bo su kana na ba haidana siloi kakthale sina lettuce se fanam hi asu dum hekta ko madi itama ka je ta chongkhale dum lettuce se dum kana bane thajan bada sina nung sidak se yong mathana tarak tarak khau leire lettuce leire degi sina kaino ne Hawaii ton ne ba aina Hawaii ton je he ga ne cha ba hai tare aduga makhok kalak pasing do aina tham me hek tre do gi ma pan sare e saraga smaina Hawaii track oina pale ngone Hawaii track maru chang ba su yaure si je aina sum nung sidaki tha ba gi sida maru sum aina nam lingchan gi bane ba sine spinach se ke a phawya de ma pan oina tap tai lae Lagi nung sidak amuk laire nung sidak se ina dum pamjaba hai tare sidak se dum phajana thajai siju Hawaii ton ne ko Hawaii ton aina hek cha ki bagi sina strawberry mamang chahi da di mari manga do isu par mane handak ti ya tare dagi si hana spring onion da ko dagi sta mu Hawaii movie laire Hawaii movie se moi gi se yam maru lairaga aina thabane basitagi aduna ne moi je yam changna yam chawna pali ko moi se si leire si jo Hawaii movie ne khara palam bane du chare si jo lettuce amuk leire lettuce ai chana bagi leibada ne maru mara yaw pado dum thajan bane dum haure phajana sini ai gi balcony da khara thajaba ko nong se dum mange Sidi nung chui sini aigi balcony garden sina aina yum manung da thajaba hai tare ko sina napak pi ne khoi Manipur gi napak pi se aina manung da thab da song wang khale wang da na leire loi haidare tuna sina sa maroi haiba awa phadikom aina maru lawraka thajaba ne ba ko degi sina punjali sina ne akoi gi lemon glass to Dagi ama mai manak ta Houre sina saugri aina side da saugri khoi gi maitei gi saugri dina te ko adu su aina makhok to chum namjan bada smaina Houre e dagi sina khoi gi yendem ji sum wangkhale khara phagale handakti dagi sida yendem khara kekeno khara lingthoe ko thank you Mayam bye